Fakafetaʻi ki he ʻEiki pea mālō muʻa ʻetau toe maʻu ʻa e pongipongi lelei, pongipongi fakaʻofoʻofa ko eni. Talitali fiefia loto māfana tokotaha kotoa pē ki heʻetau polokalama Kalofiama ko ia ʻo e pongipongi ni. Pongipongi Pulelulu foki eni ʻaho 14 e māhina ko Sepitema 2016. ʻOfa pē ʻoku napangapanga mālie e meʻa kotoa pē mei ʻapi na, fē ha feituʻu ʻi he ngaluope ʻoku ke meʻa mei ai, kita toe kau fakataha muʻa heʻetau Kalofiama ʻo e ʻaho ni. ʻOfa ʻoku ʻalomālie ʻa e meʻa kotoa. Fakafeʻiloaki fiefia kiate koe ʻi he huafa fakaʻofoʻofa ʻo Sīsū Kalaisi. Ko e lēsoni Kalofiama ʻo e pongipongi ni, ʻoku tau toe foki pē ki he ʻipiseli ʻa Paula kia Tīmote, ki he meʻa ʻoku tokanga mai ki ai e ʻEiki ke tau toe kau fakataha mo ʻinasi ai ʻi he pongipongi ni. 1 Tīmote, vahe hono 2, te u lau pē veesi 5 pea mo e 6. 1 Tīmote, vahe 2, 5 mo e 6. Liliu Paaki Motuʻa ʻa Uesi, te u lau atu ai. Pehē ni hono fakalea, veesi 5 eni. He ʻoku taha pē ʻa e ʻOtua, mo e fakalaloa pē taha ʻi he vahaʻa ʻo e ʻOtua mo e kakai, ko e tangata ko Kalaisi Sīsū. ʻA ia ʻoku ne foaki ʻe ia ia, ko e totongi huhuʻi maʻa e kakai kotoa pē, ʻa ia ʻe fakamoʻoni ʻi hono kuonga totonu. Ko e fakakaukau e Kalofiama ʻo e ʻaho ni, ʻoku fai e tokanga ki he kiʻi foʻi lea ko e fakalaloa, ʻasi pē ia ʻi he veesi ko ia ʻa hono 5, pehē hono fakalea, he ʻoku taha pē ʻa e ʻOtua, mo e fakalaloa pē ʻe taha ʻi he vahaʻa ʻo e ʻOtua mo e kakai, ko e tangata ko Sīsū Kalaisi. Pea ʻe fai ʻa e tokanga ʻi he ʻaho ni ʻetau Kalofiama ki he kiʻi foʻi lea ko e fakalaloa. Mālie ko e fakamatala ʻoku ngāueʻaki ʻe Paula kia Tīmote, neongo ko e fatu ʻa e fakakaukau ʻo fakatatau pea mo e tuʻu ko ē ʻa e context ʻoku talanoa ki he ʻēlia ko ia ʻo e lotu hūfia, ʻa ia ko e taimi ʻoku tau lotu ai maʻa e fonua, tau lotu ai ko ē maʻa e kakai ʻoku tau hangē nai ko e kau fakalaloa. Ko e foʻi lea ko ē ko e fakalaloa, ko e foʻi lea ʻe taha ko e taukapo. Kapau pē kuo ke ʻosi ʻalu ki ha fale hopo, pea kapau kuo ke ʻosi ʻi he tuʻu ʻi he fale hopo, koeʻuhi ko ha faʻahinga meʻa, faʻahinga keisi, pe ko e hā ha faʻahinga meʻa pē naʻa ke ʻi he fale hopo ai. Ko e ngāue ko ē ʻoku fai he kau loea, ko ʻenau ngāue ʻoku tatau ia mo e lea ko eni, ʻa ia ko e fakalaloa pe ko e taukapo. Taimi ko ē ʻoku ʻosi ai ko ē ʻa e hopo, pea ʻoku tuku mai leva he fakamaauʻanga ki he ongo loea. Tatau pē ki he loea ko ē ʻe taha, loea ko ē ʻa e talatalaaki, pe ko e loea ko eni ko ē ʻa e fakaʻiloa, ke na fakamalanga. Ko e loea ko ē ʻa e fakaʻiloa, meimei ko ʻene tuki fakaʻosi, laipele fakaʻosi ʻoku ne folahi, ko ʻene feinga ke fakalaloa pe taukapo maʻa e fakaʻiloa pe ko ʻene clients ko ē ʻa e tama loea ko ia. Ka ʻo kapau ke ʻosi ʻalu ki ha fale hopo te ke fanongo ai ki he ngaahi tautapa ʻoku fai ʻe he loea ki ha meesi. Hangē ko eni, ko ʻene talaange ki he fakamaauʻanga, ʻe fakamaauʻanga, ʻe ʻEiki Sea, ʻoku ou kole pē kiate koe ke ke meesi muʻa maʻa e fakaʻiloa, ko hono ʻuhinga ko ʻene toki fuofua hā ʻene fakamaauʻanga, ʻoku hala pea mo ha lēkooti. ʻIkai ke ngata ai, ko e fakaʻiloa, kuo ʻosi maʻu hoa, ʻi ai kiʻi fānau ʻe toko fā, lahi taha ʻoku taʻu 7, ko e siʻisiʻi taha ko e taʻu 4, ē? Pea lahi mo e ngaahi ʻū poini, ko e fakaʻiloa ʻoku ngāue, ē? ʻOku ngāue paʻanga, makatuʻunga mei ai e moʻui e fāmili, ko e ʻuhinga naʻa ne fakahoko ai e keisi ko eni, naʻe fuʻu huʻakavaʻia ia, ē? ʻIkai ke ne lava fakakaukauʻi fakalelei. ʻA ia, lahi ngaahi ʻū poini ʻoku hanga he loea ʻo ʻomai ke tokoni ki he fakamaauʻanga, ke fakasiʻisiʻi ʻaki e tautea. Ka ko ʻene ngāue ko ē ʻoku fai, ko e fakalaloa ia, ko e taukapo ia, ē? Ko ʻene feinga, ko e kole ʻa e meesi. Kae mālie ko e hanga ʻe Paula heni ʻo ne ngāueʻaki e fakalea ko eni kia Tīmote. Talaange ʻe Paula, Tīmote, ʻoku taha pē ʻa e ʻOtua. Pea ʻoku toe taha pē pea mo e fakalaloa ʻi he vahaʻa ko ia ʻo e ʻOtua mo e kakai. Ko e tangata ia ko Sīsū Kalaisi. Kiʻi taʻofi tuʻu pē ai ka ke kiʻi fakakaukau loto ange ā. Ko Sīsū ko e fakalaloa pe ko e taukapo, ko Sīsū ko ʻene ngāue, ʻoku hangē tofu pē ko e tautapa ko ē ʻa e loea ki he fakamaauʻanga. Mo ʻene kole ʻa e meesi koeʻuhi ko koe. Pea ke fakaʻuta ange ā ʻa e siʻi ngāue mafatukituki ʻoku fai ʻe Sīsū. Ko siʻene tuʻu vahaʻa ʻiate koe pea mo e ʻOtua, ko ʻene ngāue ko e fakalaloa, ko ʻene ngāue ko e taukapo. Manatuʻi ko hoʻo keisi ʻaʻau ko e angahala. Pea ko e tuʻu ʻa e tangata ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua, ko e angahala. Moʻoni ʻaupito ʻetau halaia. ʻIkai ke ʻi ai haʻatau tuʻu ʻa tautolu he ʻao ʻo e ʻOtua, ʻe kāinga, ʻoku tau tonuhia. Halaia moʻoni ʻaupito kitautolu. Koeʻuhi pē ko e angahala. Ka ko e meʻa ko ē ʻoku ou tanganeʻia ai pea u sio loto ki he tautapa ʻa e loea, ki he tautapa naʻe fai ʻe Sīsū Kalaisi he kolosi, ʻene tautapa ʻoku fai he ʻao ʻo e ʻOtua, ko ʻene kole ʻa e meesi. ʻE kāinga, fakafetaʻi lahi ki he ʻOtua. Kapau te ke fakakaukau ki he fale hopo, ʻe tautapa ʻa e loea ki he fakamaauʻanga, pea meesi mai leva e fakamaauʻanga ʻo tau pehē pē, kuo ne tala atu kiate koe, naʻe totonu ke ke ngāue pōpula, ka koeʻuhi ko e tautapa ʻa e loea, mo e taukapo ʻa e loea, ko ia ai te u maluʻi angalelei koe. Ko e toe hū atu pē ki tuʻa, ʻa ia ko e foʻi keisi, toe foki mai. Toe haʻu e loea, toe fai e tautapa, toe hao mei ai, toe ʻalu atu, ʻa e foʻi keisi, toe foki. ʻOku ke sio ange ki hoʻo toutou keisi, toe foki mai, toutou keisi, toe foki mai. Ka ʻoku ke sio ki he tautapa pē ʻa e loea. Fakakaukau ange ā ki hoʻo moʻui, pea ke sio ange ā ki he angahala, ki he vaivai, ki he tōnounou, ki heʻetau misi ʻa e maaka ʻa e ʻOtua, ka ke sio ki he toutou haʻu pē ʻa Sīsū ʻo fai ʻa e fakalaloa pea mo e taukapo. Ko ʻene feinga pē, ko ʻene feinga pē ke fakahaofi, ko ʻene kole ʻa e meesi, ʻe kāinga, ʻoku ou houngaʻia he koeʻuhi ʻoku taha pē ʻa e fakalaloa, ʻoku taha pē ʻa e taukapo, ʻoku ʻikai ke ua pe tolu, ko māmani ʻoku lahi e ngaahi ʻa e kau loea, ʻikai ke lava he loea ko ē te ʻalu ki koe, ʻoku taha pē ko Sīsū Kalaisi ʻa e taukapo, ʻa e fakalaloa ʻi he vahaʻa ko ia ʻo e tangata pea mo e ʻOtua. Ko Sīsū Kalaisi, pea ko e meʻa ko ē ʻoku mālie, ʻe kāinga, ʻoku pehē ni, ko ʻene fai pē ʻene taukapo mo ʻene fakalaloa, pea aʻu pē ia ki ha tuʻunga ʻoku ʻikai ke toe liliu ʻa e tuʻutuʻuni ia. Ko e pau pē ke mate, pau pē ke ngāue pōpula, pe ko e hā ʻa e meʻa ʻoku hoko ki he tokotaha ko ia. Pea ko e meʻa ʻoku tangane ai ʻa Sīsū, ʻoku hopo mai ʻo tala mai, tuku ke ne fua ʻe ia e hia. Ko e ʻuhinga ia ʻene aʻu ki he kolosi Kalevale. He naʻe tonu pē ʻa māmani ia ki he ʻauha. Pea ko e ʻuhinga ia naʻa ne tala mai ai, tuku au ke u ʻalu au ki he kolosi, ke fua ʻa e totongi ʻa e hia ʻa māmani. Kae tukuange ʻa māmani ia ke nau fiefia mo moʻui mo tauʻatāina. Ko e ʻuhinga ia naʻe pekia, naʻe ʻikai totonu ke ʻi ai ʻa Sīsū ia ʻi he kolosi. Naʻa ku ʻosi lave atu pē kimuʻa naʻe ʻomai ʻe Pailato ʻa Sīsū pea mo Palāpasa ʻo tuʻu ʻi muʻa he ʻao ʻo e kau Siu, pea ne ʻeke ki he kau Siu, ko hai ʻe tutuki, ko hai ia ʻe kalusefai? Ko hai ʻe tukuange, ko hai ʻe kalusefai? Pea kaila mai e kakai ke tukuange ʻa Palāpasa kae tutuki ʻa Sīsū. Ko hono moʻoni ko Sīsū ia naʻe māʻoniʻoni haohaoa. ʻIkai ke ʻi ai haʻane hia. Ko Palāpasa ia kuo ʻosi ʻiloʻi, ʻosi maʻu lelei ko ia ia ʻa e hia. Ko ia e tokotaha fakapō, ko e tokotaha kaihaʻa. Pea ko e natula ko e meʻa ko e fakamaau, ko e tokotaha fai hia, ko ia ʻe ngāue pōpula, ko ia ʻe tautea mate. Ko e tokotaha ko ē ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻane hia, ko ia ʻe hao. ʻOsi tikileʻa ʻe Pailato, ʻosi fakamatala kau fakamaau, ʻoku ʻikai ke mau ʻilo ʻe mautolu ha hia ʻa e tangata ni. Ka ʻoku mou sio ange, kuo ʻosi ange ia kuo tukuange ʻa Palāpasa ia, ʻa ē naʻe totonu ke mate. Kae ʻalu ʻa Sīsū, naʻe loto pē ʻa Sīsū ia ki ai, ʻe kāinga, ko ʻene taukapo ia maʻau. Pea aʻu pē ki ha tuʻunga ʻe iku pē ʻo mate ai ʻa ʻene moʻui. Ko e fakaʻilonga ia ko e loea moʻoni, ko e taukapo moʻoni. Pea ifo pē kia Sīsū ia ke pekia, koeʻuhi pē ko koe pea mo au. Fanongo, kau lau atu kiate koe e veesi hono ono. Ko e veesi hono ono ē. 1 Tīmote vahe hono 2. Veesi hono ono. ʻA ia naʻa ne foaki ʻe ia ia, ko e totongi huhuʻi maʻa e kakai kotoa pē. Naʻa ne foaki ʻe ia ia. Foaki ʻe ia ia, ʻene moʻui, ko e totongi huhuʻi maʻa e kakai kotoa. Foʻi lea huhuʻi ko ia ko e redeem. Ko Sīsū ko ʻene pekia ko ē ʻi he kolosi, ʻe kāinga, kiʻi fakatokangaʻi ange, naʻe ʻikai ke mate ʻa Sīsū ia he tao ʻa e sōtia Loma. Faʻa pehē foki e niʻihi naʻe ʻalu atu e sōtia Loma, hokaʻi ʻaki e tao, pea pekia ʻa Sīsū. Fakamolemole, ʻikai. Kapau naʻe ko e pekia ʻa Sīsū, ko e hokaʻi he sōtia Loma, pea ʻoku mahino leva ko Sīsū naʻe mate tāmateʻi. Kapau ʻe hanga taha ʻo tāmateʻi koe, pe fanaʻi koe, pe taaʻi koe ha meʻa pea ke mate. ʻOku ke mate, naʻe tāmateʻi koe. Naʻe ʻikai ke mate ʻa Sīsū ia he tao ʻa e sōtia Loma, he kapau naʻe pehē, ko Sīsū naʻe tāmateʻi, naʻe tāmateʻi he sōtia Loma ʻa Sīsū. ʻIkai. ʻAlu atu ʻa e sōtia Loma, kapau te ke lau pē koe e talanoa he ngaahi kosipeli. ʻAlu atu ʻa e sōtia Loma kia Sīsū, kuo ʻosi pekia ʻa Sīsū ia. Hanga pē he sōtia Loma ʻo toe hokaʻi ʻaki ʻa e tao hano vakavaka pea tafu mai ʻa e toto pea mo e vai. ʻA ia ʻoku ou faʻa ngāueʻaki ko ē he tokolahi e ngaahi kaveinga ʻoku pehē mate, kae kei hoka taoa pē. ʻIo, ʻosi mate ʻa Sīsū ia. Pea ko hono totonu ke ʻoua te fai ha meʻa he kuo ʻosi mate. Hangē pē ko e mate ha tokotaha. ʻOku tau fakaʻapaʻapa ki he sino ʻo e mate. ʻOku ke ʻalu atu ʻoku tō mai ha taha he veʻehala ʻoku mate, te ke toe ʻalu atu ʻo ʻaka mo tā mo hokaʻi ʻaki ha hele mo tā, ʻikai. ʻOku tau fakaʻapaʻapa, sio ki he nau meʻa naʻa nau fai kia Sīsū. ʻOsi pekia ʻa Sīsū ia he kolosi. Hokaʻi. ʻUhinga e fakamatala ʻa Paula kia Tīmote. Naʻe foaki pē ʻe Sīsū ʻe ia ia. Ko hoʻo lau ko ē kosipeli, talamai, naʻe tuku hake pē ʻe Sīsū hono laumālie ki he nima ʻo e Tamai pea pekia. ʻA ia naʻe ko e foaki ʻe Sīsū ʻene moʻui ke mate, ke mole. Naʻe ʻikai ke tāmateʻi ʻa Sīsū ia ke pehē. ʻA he kapau naʻe tāmateʻi ha taha mahino lea, naʻe ʻikai ke fie mate ia. Hangē pē ko e ʻikai ke fie mate, pea ʻikai ke u fie mate, ka ha taha tāmateʻi. Ka ko eni naʻe foaki lelei pē ʻe Sīsū ʻene moʻui ke mole, ko e huhuʻi. Ko e lea huhuʻi ko e toe fakatau fakafoki mai. ʻE kāinga, naʻa tau mole kitautolu ʻi he anga. He naʻe fakatupu kitautolu he original ʻo e palani ʻa e ʻOtua he kamataʻanga Sēnesi, ke tau feohi pea mo e ʻOtua. Pea naʻa tau tō he angahala, koeʻuhi ko ʻĀtama mo ʻIvi heʻene talangataʻa. Pea tau mole mo tau hē ai ʻi he māmani ʻo e angahala. Pea ko e haʻu ʻa Sīsū ke toe fakatau fakafoki mai kitautolu. He naʻe fakatupu kitautolu ʻe he ʻOtua he hono ʻīmisi, ʻa Sēnesi ʻuluaki 26. Ke tau feohi, ke tau nofo ʻi he ʻOtua, ka tau mole. Pea toe haʻu leva ʻo toe fakatau. Ko e foʻi lea ko ē ko e redeem, ko hono toe fakatau fakafoki mai. Ko ʻene pekia ko ē he kolosi, ko hono taʻataʻa ʻa e palati, ko ia ʻa e meʻa naʻe fai ʻaki e fakatau. Hangē tofu pē ʻa e palati ko e paʻanga, ko e ʻalu ki falekoloa, ke ʻalu leva ʻo fakatau. Ko e hā e meʻa e koloa ʻoku ke ʻalu ʻo fakatau. ʻOatu hoʻo paʻanga kae ʻomai leva e koloa ko ia. Tau pehē pē hangē pē ko e kiʻi fakatātā ʻoku ou faʻa ngāueʻaki, ko e hā paʻanga ʻe tolu kapapulu, ʻoku ʻi Pak'nSave, falekoloa ko ē ko Pak'nSave pe ko Countdown. ʻAlu atu leva koe pea mo hoʻo paʻanga, nau talamai ko e paʻanga ʻe tolu ko e fakatātā, paʻanga ʻe 20. ʻAlu atu koe, ʻoatu e paʻanga ʻe 20, ka ke ʻomai leva koe e paʻanga ʻe tolu. Sai, kuo ʻosi transfer leva ʻa e foʻi ownership. Ko e kimuʻa ke ke fai fakatau, ko e Pak'nSave ʻoku ne hanga ʻo own ʻa e paʻanga ʻe tolu. Ka koeʻuhi ko hoʻo foʻi fakatau, exchange ko ē ʻaki e paʻanga, ʻoatu hoʻo paʻanga ʻe 20, kae ʻomai e paʻanga ʻe tolu. Liliu ai ʻa e foʻi ownership, kuo hoko leva e paʻanga ʻe tolu ia, ko hoʻo kapapulu paʻanga ʻe tolu ia ʻaʻau, he naʻa ke ʻosi fakatau ʻaki ʻa e tola ʻe 20. Ko e foʻi fakakaukau ʻe haʻu ʻa Sīsū ʻo pekia he kolosi, pea tafe hono taʻataʻa ko e palati ko ia ʻoku ne fai ʻa e redeem. Naʻa ne fai hono fakatau, ko koe kuo ʻosi fakatau koe ia ʻe he ʻOtua ʻi he kolosi. Ka ko e ʻuhinga naʻe haʻu ai ki he kolosi, ko ʻene haʻu ia ʻo pekia, ko koe kuo ʻosi tala tuʻutuʻuni ʻa e fale hopo, koeʻuhi ko e angahala ko ē ʻoku ke fai, tolupā ki he mate. Pea taukapo leva ʻa e loea ʻo ʻikai ke toe lava liliu, pea talamai leva ʻe he loea, tukuange ā ʻa e fakaʻiloa ia ke hao. Ka ʻalu atu ʻa e loea pekia, ko e foʻi fakakaukau ia haʻu ʻa Sīsū ʻe kāinga. Ko ʻene haʻu pē ke fakalaloa ke taukapo. Sio ange ā ki he meesi. ʻOku ou sio loto au ki ha loea ʻoku haka ʻi muʻa he ʻao e fakamaauʻanga. Ko ʻene tautapa, ko ʻene kole meesi maʻa e fakaʻiloa. Fakaʻuta ange ā ko koe e fakaʻiloa, ko au e fakaʻiloa. Kae taukapo pē ʻa Sīsū, pea iku pē ʻo pekia, kae talamai, ʻalu ā ko hao. Kae tuku au ke pekia. ʻŌ, he ʻofa moʻoni, he ʻofa hulu fau pehē ʻe kāinga. Fanongo kau lau atu kiate koe ʻa e veesi ko eni ʻa Loma vahe hono 8. Pea ko e veesi hono 33, pea veesi hono 34. Liliu eni ʻa Uēsi, Loma vahe 8. Ko hai te ne talatalaaki ʻa e kakai kuo fili ʻe he ʻOtua, ko e ʻOtua ia ʻoku ne hanga fakatonuhia. Ko hai ʻoku ne fakahalaia, ko Kalaisi ia naʻe pekia, ʻio, pea kuo toe tuʻu hake, ʻoku ʻi he nima toʻomataʻu ʻo e ʻOtua, pea ʻoku ne fai ʻa e hūfekina maʻatautolu. Talamai leva ʻe Paula ia ʻi Loma vahe 8 veesi 33, 34. Ko hai ia te ne hanga talatalaaki ʻa e tokotaha kuo ʻosi fakatonuhia, ko e taimi ʻoku justify ai koe ʻe he ʻOtua, ko hai tui te ne hanga ʻo fakahalaia. Pea talamai leva ʻe Paula, pea ko Kalaisi naʻe pekia, ko hono ʻuhinga, ke tau tonuhia kitautolu he ʻao ʻo e ʻOtua. Pea ʻoku ne nima toʻomataʻu ʻo e Tamai ʻo hūfekina ʻa kitautolu. Kāinga, fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻOku ʻi he nima toʻomataʻu ʻa Sīsū ʻo fai hotau hūfekina. ʻOku ne lotu mai maʻau. Ko e ongoongolelei ʻo e ʻaho ni ʻoku pehē ni, kapau ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha taha ia ʻe lotu atu maʻau, fanongo mai kau tala atu kiate koe, ʻoku ʻi ai e tokotaha ʻoku lotu atu maʻau. ʻAho ʻe fitu, houa ʻe 24, ko Sīsū he nima toʻomataʻu ʻo e Tamai, ko ʻene ngāue ko ʻene lotu atu maʻau. Maluʻi koe hoʻo ʻalu ki he ako, ʻalu ki he ngāue, tāpuakiʻi hoʻo pisinisi, tāpuakiʻi koe he ngāue. ʻŌ, fakafetaʻi ki he ʻEiki. Tokolahi e kakai ʻoku nau kole lotu mai he Kalofiama. ʻIo, ʻoku ou lotu atu, ka ko e ongoongolelei kapau ʻe ngalo ʻiate au ke u lotu atu maʻau. Fakafetaʻi ʻoku ʻi ai e fuʻu taukapo, ʻoku ʻi ai e fuʻu fakalaloa ko Sīsū Kalaisi ko e loea, ʻoku taukapo maʻau he ʻao ʻo e ʻOtua. ʻŌ, fakafetaʻi ki he ʻEiki, ʻoku taha pē ʻa e ʻOtua. Pea ʻoku toe taha pē mo e fakalaloa, ʻoku ʻikai ke ua pe tolu pe fā, ʻoku taha pē hotau fakalaloa. Tokanga ki he fakalaloa, tokanga ki heʻetau loea taukapo, tokanga kia Sīsū Kalaisi, ko ia ʻoku tuʻu hotau vahaʻa pea mo e ʻao ʻo e ʻOtua. ʻE kāinga, tuʻu hake pea tau kaungā lotu fakataha pea maʻa e fonua he kuonga fakaʻosi ko eni. Fakafetaʻi muʻa ki he ʻEiki ko ʻene hanga ʻo totongi ʻetau hia he kolosi. Pea tau hoko leva kitautolu ko e kau lotu hūfia, ʻo tau hoko ko e kau fakalaloa. Hangē ko e tala ʻa Sīsū ʻia Luke 10:37. ʻAlu koe pea ke fai pehē. Tuku muʻa ke tau hoko ko e kau fakalaloa, ko e kau taukapo. Tau tuʻu he ʻao ʻo e ʻOtua, ʻo tangi maʻa e fonua, maʻa e fāmili, maʻa e puleʻanga. ʻIo, siʻi niʻihi te nau maʻu ʻa e moʻui, lotu maʻa e fāmili ke nau tali ʻa Sīsū ke hoko honau ʻEiki mo honau Fakamoʻui. Fakatomala pea tau tafoki mo honau ngaahi hala kovi. He kuo vave ke foki mai ʻa Sīsū Kalaisi. ʻOku taha pē ʻa e ʻOtua, pea toe taha pē mo e fakalaloa he ʻao ʻo e ʻOtua, ko Sīsū Kalaisi. Tamai, ko e lotu ia, tāpuekina ʻEiki e tokotaha kotoa pē he ʻaho ko eni. Fakamoʻui kotoa kimautolu ʻe ʻOtua. Langilangiʻia pē huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni.